Kakak buatin ya telur bentuk yang burung hantu. Aku mau pesan satu ya. Ah, cepat ya kak, aku udah lapar banget ini. Guys, coba kalian komen, kalian suka telur yang kayak mana nih guys? Telur dadar, telur mata sapi, telur bulat. Kalian komen guys, kalian telur cemana? Telur pecah-pecah. Dan kalian kelas berapa saat ini? Terima kasih.